ihlobo etyiwa ngalo imali karhulumente ayanoyiyeko kwabo nandicingisa ndiye etown ndindwendwele enye iofisi phaa hayi nyani ndithi ndiyekafika lo ofisi ndiye kuyo phaa etown ndibona abantu ababhalisayo abaninzi ndiyabona uba hayi mani ngabantu abathena babhalisayo apha ndive sithi la sisi yho hayi shem kanti banintsi kangaka abantu abangekho right apha kutsho ukuthi le mali masivele sibanike namhlanje yonke ndibona bayabhaliswa anikwe imali bengaka and uthestwa ngento ezithile xa ufika phaa ungaba ukho right nyani nakutestwa nam hayi ayonondiphosa tu ndiyabangena phakathi inside hayi ndangena phakathi xa ndifika apha phakathi ndavele ndangqala phaa emva kwecama qoma mandizenze thorothoro ndiyena nje ibe ngathi nje ndingumuntu olahla umlilo nje ndayabheka emva kwecama wabukela uba ndiyokwenzana emva kwecama hayi ndase ndakhwaza ndathi hala kodwa ngathi ngomnye lena kuhamba bhayifuna ndathi hala kuthiwa ngubani igama lakho uzothi ngubani ndabe ndathetha isitshayina ndathi tiktok tyongyo athuki tiktok tyongyo wathikho makabhaliswe kodwa siphumela ngomnyango bhuti siphumela ngomnyango qombokhela yazinto ezanginceda apha uba ithetheleke le nto yam ndake ndaqhubekeka ofisini engemva phaa kodwa uyaphi ndithi ndiyaphuma ndiyagoduka mna kodwa heyi awusazi kwamnyango lo komnyango lo kodwa hayi akekho right bethu abothatha izimali zakho hayi xa ndifikayo phaa ndibhalise ubuze ungubani igama lakho eish nako mna ndixela igama lam kakuhle yini urayithi lo mntu yaba kumfopha kwam oko kanjani ndayiluza yini uluza imali engaka mfowethu yini ubuzotshona phantsi ushaya amagate down so uthetha isitshayina kwakrhuneka ilwini ndithetha kunamhlanje